A ver. Vale, preparados. Ponle el Pío, micro. pío. Para arriba, para arriba. Vale. Ay. Sí. 1, 2, 3, 4, 5. ¿Oís bien? Bueno, ya hemos presentado a quien me va a ayudar a hacer el cuento. Lo conocéis, ¿no? Se llama Garrick, ¿vale? Hola, hello, good morning. Hello. I don't know you. Hola. Preparados, ¿vale? Este cuento se llama El Conte del Pardalet. Falta ver. Hola. Hola. Vale. Este cuento se llama, y anem a contar-lo en valencià i en anglès, i es diu El Conte del Pardalet. A little bird's tale. Això era una vegada When the little bird... Sí. Perdón, empiezo. Begin. Això era una vegada Once upon a time, un pardalet a little bird es va quedar dormit a la branca d'un arbre fell asleep on a branch on a tree. en una freda nit d'hivern. One cold winter night. Aquella nit va caure una gran nevada. That night there was a very heavy snowfall. Quan el pardalet When the little bird va despertar de bon matí, woke up early that morning, va veure que a causa de la gelor de la neu he saw that because the cold snow tenia una cameta trencada. his leg was broken. Aleshores, el pardalet The little bird va preguntar a la neu: asked the snow, Neu, "Snow, com eres tan forto how are you so strong que m'has trencat la cameta? that you have broken my leg?" I la neu va dir: més fort és Stronger is des el sol. the sun Què em desfà? that melts me. I va anar el pardalet So the little bird went a buscar el sol. to look for the sun. I li va dir: Sol, Sun, com és tan fort how are you so strong que m'has trencat la cameta? that the sun Més fort és stronger is el núvol. the cloud I va anar el pardalet that covers me. a buscar el núvol. So the little bird went A buscar el núvol. to the cloud. I li va dir: Núvol, Cloud, com eres tan fort how are you so strong que m'has trencat la cameta? that you have broken my leg? Més fort és Stronger is el vent the wind que se m'emporta. that carries me. I va anar el pardalet So the little bird went a buscar el vent to look for the wind. i li va dir: Vent, Who has carried me? com eres tan fort que m'has trencat la cameta? Who has broken my leg? Més fort és Stronger is la paret the wall que em para. that stops me.
I va anar el pardalet So the little bird went a buscar la paret. to look for the wall. I li va dir, paret, How strong is the wall? com eres tan fort o que m'has trencat la cameta? Who has broken my leg? I la paret li va dir, més fort és... Stronger is el ratolí. the mouse Què em farà? that makes a hole in the wall. I va anar el pardalet So the little bird went a buscar el ratolí. to look for the mouse. I el ratolí li va dir, com eres tan fort The little mouse went looking que m'has trencat la cameta. that broken my leg. I li va dir, més fort és... Stronger is Miau, el gat, the cat que em menja. that eats me. I va anar el pardalet So the little bird went a buscar el miau. to look for the cat. I li va dir, com eres tan fort How are you so strong? que m'has trencat la cameta? But you have broken my leg. Més fort és... Stronger is el gos. the dog I va anar el pardalet that hunts me. a buscar el gos. Look for the dog. I el gos li va dir, gos, com eres tan fort que How are you so strong? m'has trencat la cameta? That have broken my leg. I li va dir, més fort és... Stronger is el bastó. the stick I va dir, que em pega. that hits me. I va anar el pardalet So the little bird went a buscar el bastó. to look for the stick. I li va dir, bastó, com eres tan fort How are you so strong? que m'has trencat la cameta? That you have broken my leg. I més fort és... Stronger is el foc, the fire que em crema. that burns me. I va anar el pardalet The little bird went a buscar el foc. to look for the fire. I li va dir, foc, Fire! com eres tan fort How are you so strong? que m'has trencat la cameta? That you have broken my leg. I el foc li va dir, més fort és... Stronger is l'aigua.